finalement. Avant de pico, rapidement, c'est sorti qui va en prêter. Louis V, j'ai besoin d'une nouvelle vie. Louis V, j'ai besoin d'une nouvelle vie. Bon voilà, pour vous expliquer, on est au 5e jour d'un dîner presque parfait. Aujourd'hui c'est à mon tour. Donc en entrée, ils auront droit à un avocat crevette accompagné de sa sauce crabe. Ensuite, au plat de résistance, ils auront des tagliatelles faites à l'italienne façon remontada. Et puis en dessert, une magnifique tarte aux pommes accompagnée de sa boule de glace vanillée. Donc voilà, attendez, je vais vous montrer ça, pour faire de rageux. Donc voilà, on prend les crabes, enfin les surimi dans un premier temps, et donc là, vous voyez, j'ai commencé un peu à couper. J'ai mes amis qui vont m'aider aujourd'hui, la ciboulette bien évidemment, avec un peu de sel, un peu de poivre gris moulu bien évidemment, enfin obligatoire, avec le citron pour assaisonner tout ça, et vraiment légèrement un peu d'ail, hein. Vous en mettez pas beaucoup. Hein. Comme vous le constatez, une fois hachés, les surimi bien hachés, on prend notre premier compagnon qui était la ciboulette, bio, bien évidemment, pour la santé, et on y va. Alors on y va, hein. On n'est pas timide, soyez pas timide sur la ciboulette, il faut qu'on la voie. Voilà. Chacal, t'as parlé de crabe, chacal, tu fais des surimi. Une fois que vous avez tout mijoté le tout, alors faites comme moi, vous prenez un avocat, vous le coupez en deux comme ça, vous enlevez le noyau bien sûr, vous nettoyez un peu parce que ça risque de laisser des traces noires. Et voilà, et je vais vous montrer la suite. Donc là maintenant, on est là, on s'occupe un peu des crevettes, hein. On essaye du moins. Voilà, pour rendre l'entrée encore un peu plus copieuse, délicate. Les amateurs de crevettes, hein. Toujours essayez franchement si vous pouvez l'huile d'olive, hein, c'est moins calorique. Ok? Allez. Donc là, on va enchaîner sur une tarte, faite maison bien évidemment. Je ne sais pas encore si elle sera à la poire, aux amandes, ou poire amande, ou pomme, je me tâte, mais bon, on va commencer, ok? Bon, à vos rouleaux. Voilà. Donc, comme je l'ai précisé, l'équipe, à vos rouleaux, on y va, on roule, on déroule, on roule et on déroule. Voilà, jusqu'à ce que ça soit la texture idéale pour pouvoir mettre ça dans le, comment ça s'appelle le truc là où on met ça. Voilà. À tout de suite pour la suite. Voilà, tu vois celle-là. Celle-là c'est pour toi. La tarte aux pommes, voilà, elle est réservée que pour toi, frérot. La vie de ma mère, celle-là, voilà, on va l'appeler Madran la tarte. Voilà, tu vois celle-là. Celle-là c'est pour toi. C'est que moi, je crois pas que c'est toi qui fais. Wallah, je crois pas. Là, tu vas jusqu'à la tarte. Abuse pas, frère. Wallah, c'est la khadem de la baraque qui fait ça, frère. Arrête, c'est à moi, toi, tu as pris une tarte. C'est que moi, je... Attends. Les jaloux. Ah là, les jaloux. Je suis bien tout seul, les jaloux. Bien tout seul, tout est carré, il n'y a personne qui m'aide, je sais pas quoi, je suis tout seul. Sérieux l'équipe, non. Vous avez pas remarqué, moi je demande jamais des briques pendant le ramadan, jamais des mois, ça c'est parce que je suis méchant, les gars. J'ai pas besoin de ça, je me débrouille tout seul. Sérieux l'équipe, non. Vous avez pas remarqué, moi je demande jamais. Là, ah les gars, là, je suis en train de mettre tempête là les gars. Là, c'est chaud les gars. Là, attention. Là on met les pommes, on pose ça tranquillement. Attendez, j'ai que 2 mains, je peux pas tout filmer, je vous montre à la fin. L'affût, hein, toujours être à l'affût, parce que vu que je fais des pâtes en même temps que la tarte, vu que je suis multifonction dans la cuisine, vous captez, donc je regarde effectivement ça bout pas encore. Donc je peux repartir à mes occupations.
Donc je reviens ici, j'ai fini d'éplucher et on enchaîne. Wallah, Hugo, c'est pas faire ça. Wallah, Biguet, c'est pas faire ça. Wallah, t'es un fou, toi. Wallah, c'est pas faire ça, Hugo. Wallah, la tête de ma mère. Wallah, Hugo, c'est pas faire ça. T'es un fou, quoi, toi. Qu'est-ce que tu... T'es un fou, toi. C'est toi qui m'appelles comme ça. Biguet, c'est toi qui as acheté les pommes, découpé les pommes, posé les pommes. On y va! Wouh! Ok. Couleur de pâte, et maintenant j'ai pris ton conseil, j'ai pris les casseroles Tefal. On dit tout à l'heure, effectivement, c'est vrai que l'autre est cramé. J'avoue, on essaie de s'améliorer la tête comme on peut, mais là, sa réflexion a fait que j'ai dû changer. On est sur la fin. Crème fraîche, là. Comme je vous dis toujours, hein, j'ai que deux mains, donc c'est pas évident. Du gros de la baie, t'as capté ma gueule, je suis le plus beau de tous les cuisiniers du monde, je fais tous vos meufs, je les mets dans la monde, la vie de ma mère, regarde mon frère, la vie de ma mère, wallah, j'ai pas triché ça, la vie de ma mère, wallah, Dieu m'en est témoin, frère, que de la méchanceté, frère, que des jaloux, wallah, regarde les travaux, ils ont été faits ici, la vie de moi, j'étais tout à l'heure ici, pas de dame de ménage, y'a personne avec moi, wallah, qu'est-ce qu'il y a? Exactement, 21h30 sur ma montre, et je me rends compte que c'est l'heure d'aller servir les premiers invités qui sont arrivés, donc voilà, j'espère qu'ils vont apprécier, j'ai vraiment mis mon cœur, j'ai mis mes tripes, j'ai tout mis, voilà quoi. Aujourd'hui, on va voir. En attendant les autres, ok. Donc voilà, ici nous arrivons aux pâtes, une forte pensée pour l'Italie, voilà, avec tout ce qui arrive en ce moment, voilà, on entend souvent parler d'Italie, donc j'ai voulu ramener le thème vers l'Italie, voilà, et de ça, on a rajouté aussi un peu de parmesan, voilà, parce que comme un vrai Italien, je fais des bonnes pâtes, quoi. Si ça, c'est pas une victoire, ça, les gars, si ça, c'est pas une victoire, ça, les gars, regardez, putain, ils ont tout terminé, même l'intérieur, ils ont frotté les parois, les... Oh, putain. Il est arrivé, goal! Victoire! Ils ont tout vidé. Lécher la... Wallah. Non, je suis méchant en cuisine. Wallah, parlez à vos meufs, les gars. Wallah. Allah, le meilleur pour la fin, ma gueule. Mais oui. Allah, le meilleur pour la fin, ma gueule. Mais oui. Yeah. Toujours accompagné de ta boule de glace revisitée. Mais oui. Je vais servir mon dernier client. Yeah. Toujours accompagné de ta boule de glace revisitée. Ton avis? Nickel. Merci. Nickel de nickel. On a bien mangé. J'imagine. Magnifique. Ça va, tu te débrouilles. Oh! Non, ma batte. Allez. T'as mangé la glace? Ma glace. Que j'ai faite maison. Petit voyou. De la soirée sur 10. S'il vous plaît, est-ce qu'on peut avoir un maximum d'applaudissements? Merci, voilà, ils m'ont noté 8,1, voilà. Il n'y a pas eu d'achat de stream, non, c'est réel. Mais bon, je vois que vous êtes nombreux à douter, tout ça, il n'y a pas de souci, je peux comprendre que j'ai peut-être pas le faciès de faire ça, mais regardez, c'est simple comme bonjour. Cette semaine, je vais faire un live et je vais faire tuto, comme ça, toutes vos filles vont vous préparer des vrais trucs, bonnes de trous du cul.